merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de brawl arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bayağı bir tekrar gidelim. Şimdi Jeton yağmuru olacak arkadaşlar. Son 2 maç kaldı. Çıkış yapmamıza. Ben de hemen videoya geçiş yapayım dedim. Şimdi çift hesaplaşma oluyor. Rastgele takıma girdim. Sonra biri takımla birlikte takım görev verdi. Ben de rastgele bir takım. Tercihim odası gelecek. O yüzden bu hesabı oynuyorum. Ama bu sefer hesabı hiç bot geliyor sanki. Videodan önce hiç böyle değildi. Hepsi botta. Şimdi boş keşke kullanmasaydım. Neyse ki bu bot da gidiyor o yıkanmaya bak. O oraya pus. Oraya gitsek sana. Evet arkadaşlar son maç. İşte şu tekrar görevi için. Bu maçı kazanmamıza gerek yok. O yüzden hemen öleceğim. Arkadaşlar hesaplarım tek arkadaşımla hesabım. Arkadaşlarım tamam. Son maç. O ölünce ben de öleceğim. Şimdi ben tekrardan maç kazanıyorum. Hadi bu hemen olsun ben de yapacağım. Hadi. Niye oynadı şimdi? İşte bu açısından. Hangi? Arkadaşlar şimdi iyi bakın Jeton yağmuru geliyor. Arkadaşlar iyi bakın. 46 kupa 3000 2 kutudan 11 kutuya kadar hepsi tamam. Arkadaşlar kupayı da biriktiriyorum. Ya da görev bitirmemiş. Cesi var bu. Arkadaşlar görüşürüz.